Djaweps mainta den kareda di 10:45, Cuerpo Policial ta haña yamada ku lo mes tin un aksidente bastante serio ku a sosodé riba e kaminda di Sasaki. Inmediatamente polis ta manda su unidat pa asina ki topa ku e aksidente. Aki ta bin topa ku un kabayero empleado di e kompania di hür auto Hertz ku pa un òf otro motibu lo mester a pèrdè kontrol di su auto. E tabata den un auto di e kompania mes i pa un òf otro motibu a pasa ranka vários mata di hubada i a bai keda para basta leu. Sorpresivamente e shofèr a keda kompletamente ileso for di e aksidente aki i asistensia médiko di paramedikonan di ambulans no tabata nesesario. Mester bisa ku e daño material n'e outo tabata konsiderabel i mester a pidi un takelwagen pa asina transportá e outo for di kaminda. Resientemente e kompania KLM a selebrá su di 95 aña. Esaki a wòrdu selebrá tambe na Aruba Airport Authority. Drentando den su di 95 aña di servisio, KLM ta wòrdu konsiderá komo e carrier mas bieu na mundu ku ainda ta bula bou di su nòmber original. Vários aeroliña ku a lanta despues di KLM a merge den kompanianan di aviashon ku ainda ta eksistí, pero niun di aeroliñanan ku a lanta promé ku 1919 a sobreviví. Naturalmente, KLM mes a merge ku Air France na 2004 den un akuerdo ku a krea e Air France KLM Group, pero kada aeroliña a sigui operá bou di su propio nòmber i brand. CEO di Triple A James Fazio i su ekipo festivamente a brinda ku shampaña i bolo blou na honor di un di Aruba su partnernan aero hopi importante. Riba imágennan por mira ambiente festivo ku tabata tin den e VIP room di aeropuerto ora ku e dia speshal a wòrdu selebrá. Pabien na KLM!